Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bunda Kabari. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Di video kali ini, Bunda akan kembali berbagi salah satu ramuan herbal untuk mengatasi batuk kering. Jika teman-teman menderita batuk kering dan sudah meminum berbagai macam obat tetapi belum juga sembuh, kita bisa mencoba salah satu ramuan ini. Pertama-tama kita bisa siapkan dulu 1 genggam bunga belimbing wulu. Selanjutnya, bunga belimbing wulu yang sudah kita petik ini bisa kita cuci hingga bersih. Kemudian setelah kita cuci, kita bisa tambahkan air setengah gelas. Selanjutnya, bunga belimbing wulu yang sudah kita tambahkan air ini, kemudian bisa kita kukus selama 10 hingga 15 menit. Setelah kita kukus selama 10 hingga 15 menit, kemudian kita bisa matikan apinya. Sekarang kita bisa dinginkan terlebih dahulu, kita tunggu hingga hangat-hangat kuku. Setelah hangat-hangat kuku, sekarang kita bisa siapkan 1 buah mangkuk atau gelas, kemudian air dari bunga belimbing wulu ini bisa kita saring. Kita bisa meminum air dari rebusan bunga belimbing wulu ini 3 kali sehari untuk mengobati batuk kering. Sampai disinilah video hari ini dari Bunda, semoga bermanfaat.